Diyos marhay na aga po sa Indugabos. Pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, na sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kan banal na misa, paki-off o ilaagtabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad, asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon nin Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod kita gabos. Sa ngarang kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Orasyo Emperata. Pamiibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi, na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman, kan sa imong linalang. Daimi nasabotan asin na utob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit. Huli kan sa mong mga salang gibo, asin ngunyan, na mamatayan mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baka, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora di Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora di Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora di Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngarang kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Ang satuya po ng mga sponsors ngunyan na aldaw para sa ikapitong aldaw kan Misa di Gallo, iyo ang mga minasunod. Fernandez Family, Nil Fali, Linda Buenviaje, Baby So, Selina Vetara, Grace Chan, Eugene Chan, Bong and Jean Gapayaw, Engineer Carl Rotzen Gapayaw, Engineer Carl Rotzen Gapaytaw, Arlene Relucio and family, Maribel Ranyola and family, Martin Sikat and family, Renato Lim and family, Josefina Baliktar, Perez and Padero family. Siring man, isabay man yato sa satuyang mga pamibi ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, ni Marichu Gomez, Cansalinel family, ni Leo and Cynthia Ramos, for 36th wedding anniversary of Ben and Helen Carulio, Can Carulio family. Pasasalamat man Can Fernandez family, ni Audria May L. Dahak and family, ni HG and Ian Peña, ni Josefina Baliktar, Can Perez and Padero family. For blessings received, ni Edna L. Torre and family, for 8 months of Clyde Ray, Can Lusuegro family,
asin pasasalamat ni Alessandra Locsin. Special na mga kahagadan, for good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Special na kahagadan kang Garcia family, siring man ni Judy Remelin Lee, for spiritual guidance of James Edward kan sa iyang familia. Special man po na kahagadan ni Ruel and Arlene Dawal Almasco. Asin para sa kapahingaloang kan mga kalag. Ki Froilan ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Ki Adolfo ni Connie Nasayo. Ki Antonio Tang Kantang family. Ki Francisco kan FNS Velasco. Ki Milagros asin Isidro kan Fidelino family. For All Souls ni Tita D. Imperial and family. Ki Domingo asin Aparición kan Martinez Bejerano asin Rivera families. Ki Milagros ni Emma Chan. Ki Josephine and Jesus, Nikki, Efren, Resi kan Fernandez family. Ki Rosita kan Almozara family. Ki Ray, Francisco asin Carolina ni Lily Raitana and family. Asin sa gabos na kalag kan Perez and Padero family, asin ni Josefina Baliktar. Sa giraray mga tugang ko ki Kristo, Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Ngunyan, iyo an ikaapat na Domingo kan Adviento, isiring man, iyo an ikapitong aldaw kan Misa di Galeo. Magtirindog po sa pagpuon kan Eucharistia.
Punan niya tuan sa tuyang Santa Misa, sangaran ka na Ma, sin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamot kang Diyos, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo kabos. Asin sa imong espiritu. Maray na aga sa indo kabos mga tugang. Maray na agaman po, Padre. Ako unta, an sa tuyang manggasalan, nga ni magkaniw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, Tinagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kaguranan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan asin pakapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, pakipanua kan sa imong grasya sa mong mga isip, tanganing kaming nagmimidbid sa pagbareta ka ng hel, kan pagkanitawo ni Kristo sa imong aki, madara sa kamurawayan in pagkabuhay liwat, huli kan sa iyang pagtios asin krus. Huli kay Jesucristong, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Sa enot na babasahon, sinasabihan kita ni Propeta Mikas na anhading madatong dai mahali sa dakulang banwa, kundi sa sarong sadit na banwa an Bethlehem, ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Mikas. Banwaan in Jerusalem, tipunaan sa imong hukbo, napapalibutan na kita. Sinasalakay ninda ang lider nin Israel. Nagsasabi ang kagurangnan, Bethlehem Ephrata, ika ang pinakasadit na banwa sa Huda, alagad halik sa imo, maluwas para sa sako, ang saro na iyo ang magiging leader nin Israel, na ang ginikanan masususog pa sa mga suanoy na panahon. Kaya papabayaan nin kagurangnan sa saindang mga kaiwal, ang sa iyang banwaan, sagkod na umabot ang panahon, na ang babae, mga kiinin aking lalaki. Dangan ang sa iyang kapwa mga Israelita, na itinapok, mabalik sa saindang banwaan nin Israel. Pagdatong niya, papamayuhan niya ang sa iyang banwaan sa kusog na nagahali sa kagurangnan, asin sa kamarawayan, kangaran ni kagurangnan na sa iyang Diyos. Mamumuhay sa katuninongan ang sa iyang banwaan, hulit ang mga tao sa bilog na daga, magmimidbid kan sa iyang kadakulaan. Ang tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Danguga kami o pastor nin Israel, himatea kami. Ika na pamayo kang sa imong mga karnero, ika na nakatukaw sa trono sa ibabaw kan mga kirubin,
Magpahiling ka sa mga tribo ni Ephraim, Benjamin, asin Manases. Ipahiling mo ang sa imong kusog, asin madya sa pagligtas sa mo. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. O Diyos nin mga hukbo, hilingan mo kami. Dumungaw ka hali sa langit, asin hilinga kami. Atamana ining ubasan, ang banwaan na itinanom kan sa imong kamot, pinatalubo sa god na pumusog. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Alagad suruga asin atamana ang banwaan na pinili mo, ang nasyon na pinakusog mong gayo, daimi na nanggad ika tataligdan, tauwi kami nin buhay asin aapodon mi ang sa imong ngaran. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Ikaduwang babasahon. Ang ikaduwang babasahon, minaimbitar sa to, na maging andam asin makinuyog-kuyog siring ke Jesus. Tanganing ang biyaya kan Diyos, mapasato. Mahalaga ang kapakumbabaan sa pag-ako sa kagurangnan. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Kaya kan si Kristo magdigdi sa kinaban, nagsabi siya sa Diyos, mga sakripisyo sa kaatang, dai mo minamaot, alagad, inandam mo ang sarong hawak para sako. Dai mo nawilihan ang tinutong na atang, ni ang mga dulot para sa mga kasalan. Kaya nagsabi ako, uya ako o Diyos, tanganing magutob kan sa imong kabutan, siring sa nasusurat, dapit sako sa libro kan mga katugunan. Inot nagsabi si Kristo, habok ka asin daim mo ikinakaugma ang mga sakripisyo, asin mga dulot, o ang mga tinutong na atang, asin mga dulot para sa mga kasalan. Sinabi niya, ini maski sa mga sakripisyo, idinulot susog sa katugunan. Dangan nagsabi siya, uya ako o Diyos, tanganing mautob kan sa imong kabutan. Kaya hinali nin Diyos ang gabos na daan na atang sa kaisinalihid ang atang ni Kristo. Huli kan kabutan na iyan, nalinigan kita kan sa tong mga kasalan, kan idulot ni Kristo ang sadiri niyang hawak, makasarong bisis para sa gabos na panahon. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipagrukyaw niya to ang Santo Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukiyaw kan Ebanghelyo, susog kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan mga aldaw na ito, si Maria nagduman sa sarong banwaan sa kabubuldan ni Huda. Pagdagos niya sa harong ni Zacarias, nagtaunggalang siya kay Isabel. Pagkadawog ni Isabel kan pagtaunggalang ni Maria, huminiro ang aki sa tulak niya. Napano kan Espiritu Santo si Isabel asin nagtaram nin makusog, paladan ka sa gabos na babayi, asin paladan ang aki na dinadaramo sa imong tulak.
Siisay ako na pagsungkuon kanina nin sa kong kagurangnan. Huli tapakadangog ko kan sa imong pagtaong galang, huminiro sa kaugmahan ng aki sa sakuyang tulak. Paladan ka na nagtubod kang mauutob ang sinabi sa imo nin kagurangnan. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na aga sa inugabos mga tugang. Ibibabluyan na kita. Pampito ng aldaw kan sa tuyang misa ginaldo. Asin man ngunyan an ikaapat na Domingo kaining panahon kan Adviento. Kompleto na po nasuluan ining sa tuyang Advent wreath. Asin man paparani ng paparani an sa tuyang pagselebrar kan Christmas. Pakigreet daw po kan sa inyo katayid na good morning. Pitong aldaw na kitang nagiribanan digde. Good morning po sa Saindo. Kasubago, habang binabasa ko sa Ebanghelyo, may nagsasabi, "Bawa ay kasuhapon iyan." Nagkataon po ngunyan na taon na magkataid itong December 20 na babasahon na talaga naman na banunungod digdi sa pagbisita kan ni Santa Maria kay Isabel. Kasi nagkataon man na every cycle pag year C talaga man na pinagbabasa ining pagsungko ni Santa Maria kay Isabel. So magkadukot talaga siya. Ngunya na taon. So di po kita nasasala. Kaya nagkigwa kong problema kasubanggi habang pinagpe-preparar ko sa kuyang sermon, sabi ko, ano naman daw ang sasabihon ko? Nasabi ko na kasuhapon. Pero magayon pa nung ining tagpo na ini sa Biblia, lalong-lalo na digdi sa Ebanghelyo ni San Lucas, na kadakol kita na pwedeng makuha, kadakol kita na pwedeng maguno na paghurup-hurupan. Okay, ito kan aki pa, pag haraniho na ang Christmas, pag-araw kay ni mga aldaw, but sabiyon nakauli na kayan sa mga taga Manila min na relatives, termina ang tambayan ko kaan duman sa may Christmas tree. Anong ginigibo ko duman sa Christmas tree? Siyempre, naghihiling kan mga ilaw na arog kay ni. Dangan sa day na Belen, karton pa ba kay ito? Pinagpaparahiling ko. Sabi ni Lola, kay ito sa kuya, maray ngayay ining apo ko, perming yaon digdi sa may Christmas tree, nagpaparahiling kan ilaw, pero day niya aram, pinagpaparahiling ko na duman kumpiran sa kuyang marireceive na regalo. Sabi ko, kay hermano ini, kay hermana, sa mga pinsan ko. O, duwa pa sa nasabi ko, day pa naguli kay ito, sabi ko sa rong tiyon ko, sabi ko, bakay gwapa ako duman. Tingko para bilang ko so mga regalo na yaon duman sa pamitisan kan Christmas tree. Ining excitement na ini, lalong-lalo sa mga kaakian, gabos na ini na pagpreparar, gabos ini aspeto kan Adviento. Because Advent in the first place is a time of preparation. Advent in the first place is a time of anticipation. Garibaga, pinapa-excite kita. Kung sa pelikula, trailer, bago sa main event or sa feature na movie, iyo ini ang role kang Adviento. Napakusugon sa tuyang antisipasyon sa pagabot kining dakulao na kapiestahan ang solemnidad kan pagkanitawo kan mahal na Diyos. Pero sa girarayaon dyan sa warning, nalugod, day mawara, so pinapagirumdum kaining panahon na ini. Asin an burabod kan gabos na paghalat, nyato sa Adviento, iyo itong dai inaasahan na regalo kan Mesiyas bilang sa tuyang kaligtasan. Bilang pagbalukat, hali duman sa tuyang mga kasalan, asin sa pag-aagi kan pagkamot kang Diyos, maliwanagan kita sa dai inaasahan na regalo na inihali sa iya. Kaya sa giraray sa pagpapadagos kan istorya, sa likod kan preparasyon,
kan pagkamundag ni Kristo, dinadala na naman kita duman sa tagpo sa pagbisita ni Santa Maria sa iyang pinsan na si Isabel. Sabi kan sa rong komentarista, ining Bible passage dan na ini, pinagtatawan kita din glimpse duman sa aagihan, path, kan sa tuyang kaligtasan. Ang sarong birhen mangangaki, ang sarong birhen magbabados din huli sa Espiritu Santo, asin binisita sa iyang mas nakakagurang na pinsan, na badusman anum ng bulan. Sabi kay ining author na ini, ining nangyari na ini, nangyari duman sa sarong baryo, kan in Karim, halawig ining kusarong komunidad na yaon sa Kabubuldan, where few people would expect the two children to change the world. Si Jesus tapos si Juan Bautista. Sa paghuron baga ni Santa Maria, asin kay ni Isabel, pinagtawan linaw ang relasyon ni Kristo asin man ni Juan Bautista. Pinagpapahiling man ang mahal na Diyos nagtatrabaho, tanganing baliktadon ang struktura kan kinakban, asin ang kinakbanon na expectation. Ang atensyon, ikinaag na kay Santa Maria asin Isabel. Duwang dukha, hababa sa paghiling as kan kinakban. Mga tao nagagamiton kan Diyos tanganing baguhon ang lawog kan kinakban. Narumduman nindo kan nakaaging Domingo, pinagparataram duman sa mga emperador, pinagparataram duman kung sisay si Herodes, sisay sa mga tretarka, mga makapangyarihan kan kinakban. Dangan uning niya si San Lucas, nagsasabi, bako ito, ang sentro kan kaligtasan nagahali digdi sa mga dukha. Ang sentro kan kaligtasan mapuon digdi sa duwang babayi, digdi sa tagpo na ini, mga babayi, ang sektor na day pinagtatauanin pansin sa kultura kan mga Hudiyo kay ito. Iyo sana anigwang pinagtataram sa ngunya na Ebanghelyo. Ang mga enot na tataramo ni Santa Maria, nagkigwanin epekto sa aki duman sa tulak ni Isabel. Naglukso na ugma ang aki na si Juan sa presensya kan mahal na Diyos, sa presensya kan mahal na ina, asin ang aki niyang si Hesu Kristo. Well, sa iyang partiman, bako sana na nagprofesiya si Isabel, kundi nagbendisyon man. So by declaring both Mary and the fruit of Mary's womb blessed, Elizabeth was actually beginning a series of blessings that will weave through the birth narrative and intensify the tone of joy, the tone of praise. Madanaog din do sa aga, dangan sa masunod na aldaw, puro na pag-omaw. Canticle of Zechariah, Canticle of Mary, etc. Manunungod na sa pag-omaw. Madugang padigdi, sa pagbendisyon na ini, sina Santa Maria, si Zacarias, asin si Simon, mag-uumaw sinda. Mag-uumaw sinda sa mahal na Diyos, din huli ta ginigibok kan kagurangnan sa momento na ito. Asin sa pagkasabot na itong mga tao na naging instrumento sa pagliligtas, mabibindisyonan nindaing sukol. Si Santa Maria, pano nin grasya, asin pinaurog karahay sa gabos na babayi. Nag-wonder kam kung niya tataarog kay ni so pagkasabi ni Isabel. Niya tatanasabi ni Isabel na pinaurog karahay si Santa Maria. Niya tatapano siya ning grasya, sabi kananghel na si Gabriel.
Siring kay ni si Santa Maria, bako sa naninhuli ta siya, ina kan Diyos. Kundi ninhuli sa iyang pagtitiwala sa promesa kan mahal na Diyos. Pwede paano niya itong i-translate itong mga tataramon ni Isabel na paladan ika na nagtutubod. And this is the reason why Mary is blessed. Because despite all expectations, despite her social status, ang sa iyang estado na reverse, she will now be honored rather than shamed for bearing this child. Narumduman niya ito sa iyang problema kay itong pagbareta ka ng anghel na si Gabriel. Pinagparataram na ni Gabriel sumarahay na bareta. Daga nagapot si Santa Maria halat. Paano ini mangyayari? Dapat nag-explain na naman si Gabriel, nalilindungan ka kang Espiritu Santo, etc. Na-imagine ko ini Santa Maria, mantang paduman siya kay Isabel, tigo para isip, ano daw ang sasabihin ko kay San Jose? Ano sasabihin ko sa kuyang mga magurang? Bago sa kuyang mga kakawat para chismisan ako, na naaraman na ako bados. All of these things, I suppose, were going through the head of our Blessed Mother. Pero si Santa Maria, nabiyayaan ng Diyos no nakagayagayahan. Ninhuli ta nagtubod siya na kaya kan Diyos nagibuhon ang pinagpromesa na ito. Kan sinabi ni Isabel, ang mga tataramo na nadangog niya to, pinagpapahayag niya ang pinagkaiba kan pagtitiwala ni Santa Maria sa kapangyarihan kan kagurangnan, duman sa agam-agam kan siyang agom na si Zacarias. Sa giraray, sa panahon na ini, si Zacarias day pa nakakataram. Zechariah asked proof that the angel's word was true. Mary asked for an explanation of what was going to happen and then gave her willing consent. Gariman sa nabaga sinabihan ka, nanggana ka sa loto. Kung kasi Zacarias, sabihin mo, we. Si Santa Maria, kung ihalin tulad niya to, sabihin, anong numero? So nagtama. Tangani ikumpirma ko, kung tunay managad na tinayaan ko iyan. Dahil ni dusuduang reaksyon sa pagbareta ka ng hell, susaro may pag-agam-agam. Si Santa Maria was asking, how can that be? Zechariah, the religious professional, doubted God. Mary, the poor peasant, believed. Asin sa iyang pagtitiwala, duman sa tataramon kang mahal na Diyos, nagbukas kan pintuan, tanganing an mahal na Diyos, mabiyayaan siya, bindisyonan siya, asin bindisyonan man ang bilog na kinaban sa paagi niya. So, Elizabeth was really celebrating Mary's willingness to say yes to God. Sa pagtaong galang ni Isabel kay Maria, binaliktad niya sa kostumbre na nakapalibot sa sainda. Sa giraray ginumdumo niya to si Santa Maria bakukasal, bados na daraga. Pagtamuyaw kuta na, asin pagdagit ang marisibi niya, hali sa masgurang, asin kasal na si Isabel. Ang expectation kan kinaban, iyo dadagitan ni Isabel si Santa Maria. Si Isabel kasal. Santa Maria daipa sa panahon na ini. Pero aram ni Isabel, kung ano ang pagmati kan sarong tawo na dai tinatauan onra asin kinakasupog. Ninhuli tayo si Isabel sa paghiling kan kinaban kan mga tawo nakapalibot sa iya, bawas. Baog.
huli ta sa kultura kay itong panahon, ang pangenot na role kan sarong babayi, iyon ang magkaaki. Kaya si Isabel, na sarong gurang, na baog, pinagkonsidera na kasupgan kay itong panahon. So instead of shaming Mary, Elizabeth welcomes. Elizabeth blesses. Elizabeth celebrates our Blessed Mother. Pinagtrato niya nga na mas honorable pa si Santa Maria kaysa sa iyang sadiri. Thus, the pregnancy that might have brought Mary shame now brings joy and honor instead. Ang mga tinaram asin ginibo ni Isabel, nag-iimbitar sa tuya na pagurup-hurupan ang sa tuyang pagiging bukasman sa paagi na pinipili kan mahal na Diyos. Sa mga paagi na pinipili kan mahal na Diyos na maghiro sa satuyang kinaban. Magayon na haputon niya to ang satuyang sadiri ngunya na ikapat na Domingo kay ning Adviento. Ano daw ang pinagigibo kan mahal na Diyos sa paagi kan mga tao na minsan day niya to pinaguhuna, nagagamiton niya sa iyang mga plano. Sa indaw minahiro ang Diyos sa mga tao na pinagukonsidera kan sa tuyang kapwa, asin kan ibang miyembro kan simbahan na mga makasupog asin napapalain. Agadon niya to sa Santa Misa ini nalugod, maging araw kita ki Santa Maria asin kay Isabel na nagtubod asin nagtiwala na madatong ang Diyos tanganing isalbar kita. Lugod kita man araw kita ninda, magpasalamat sa mahal na Diyos sa paghalikan sa tuyang kakundian, asin man mga pagkakasala. Lugod kita man, siring digdi sa duwang babayi, maging sarong komunidad na nagtataong ranga, nagtataong suporta, asin pagkaminot-mootan, mantang kita nagahalat, asin naglalaom sa mahal na Diyos. Ang Diyos na ini, iyo ang nagsurpresa asin nagpapabanal sa gabos. Amen. Matindugpuan gabos. Mga tugangan Diyos, uya sa to, siring ki Maria, mamibi kita, na pano nin pagsarig, asin pagtubod sa Diyos, bukas ang mga kamot, sa pamibi kita magsabi, kagurangnan hinanyuga kami. Kagurangnan hinanyuga kami. Ang simbahan, magtao permi kang pangangaipo pastoral para sa gabos na tawo na nagbabaklay sa kinaban, mamibi kita. Kagurangnan hanyuga kami. Naan mensahe kan Pasko, makapag-inspirar sa gabos na hanapon ang tunay na katuninungan asin pagkamuot, mamibi kita. Kagurangnan hanyuga kami. Ipamibi niya to itong mga tugang niya tong na nasa kahurasaan. Mamatayan man lugod ninda, ang pagkamuot kan Diyos sa paagi kan pagkamuot kan sa indang kapwa. Mamibi kita. Kagurangnan hanyuga kami. Kita gabos na nagkakatiripon digdingon yan, na sa satong pag-andam sa Pasko kan pagkamundag, magtao sa to nin bagong buhay kaiba si Kristo. Mamibi kita. Sa tuya man pong ginumdumon, ang sa tuya mga personal na kahagadan. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyuga kami. Ama siring ki Maria, sa mong itinataw ang bilog ming puso asin kalag sa imo, ika na uya permisa mo, mamatayan man lugod niya mo, an mangkasimbagan kan sa mong pamibi, ininagad niya mo sa ngaran ni Jesucristo sa imong aki, sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia.
Pamibikaw mga tugang tanganingan sako asin sa idong atang mako malugod kan Dios sa mga makakamhan. Ako on manlugod kang kagurangnan nan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asing kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnanan mga atang sa ibabaw kan sa imong altar, pabanalon lugod kay ning Espiritu, na sa kabagsikan niya nagpano kan pupunan ni Santa Maria, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na dayong kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula kan gabos na profeta, dinara sa pupunan kaninang virhen sa day masabing pagkamot, ipinahayag ni Juan ang sayang pagabot, asin itinukdo kan siya yaon na. Ipinapasabong niya sa mo na maugmang magandam para sa misteryo kan sayang pagkamundag, tanganing mabtan kami nagpupukas sa pamibi, asin naguugma sa sayang kaumawan. Kaya kaiba kan mga angeles asin arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit no naukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ni kanagadan banal, burabod din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring nabuot, nagpasaluib sa kod sa pasyon, nagwa siya ning tinapay, asin magpasalamat binaakini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako ka mo gabos asin magagan kay ni, tayo niyan sa kuyang hawak, day dudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako ka mo gabos asin maginom kay ni, tinian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan.
Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asinan gabos na mga gadan, dangan akuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaitupan na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na dayeng kasagkoran, mag-omawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan ka naman nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakagwalian, nangas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya muan katurinongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan mogmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo.
Jesucristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itirataw ko sa indo. Haray paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa, na siya patuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay namapasaindo, Asin sa imong espiritu. magpatinarawan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Mga tugang uyan, kordero kan Diyos, Jesu Kristo. Siya nagpapara kan mangkasalan kan kinaban, palada na maginapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang karong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Diyos na makakamhan, namimibi kami, mantang nabasog kami kan panuga, kanding sagko na pagtubos, na kungura no nagaharanina, anal daw kan nagkakaligtas na fiesta, siring man kaludok, na nagtatalubo kami sa maninigong pagselebrar, kan misteryo kan pagkamo na kan sa imong aki. Siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po kita nin ikaduwang kolekta para po ini sa tada. Anatipon niya to sa mga misa kang nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 39,773.20 pesos and 20 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa is 4,164 pesos and 80 centavos. Para sa maawot po maging aginaldo mas sponsor sa Misa di Aguinaldo, igwa po nin fundraising activity ang sa tuyang parokya na ang tema Paskong Parol para kay San Judas Tadeo. Ang proceeds po kaining aktibidad para po sa ongoing renovation kan simbahan. Para sa ibang impormasyon, magdulok na lang po sa opisina. Asi nagpuon po ang Misa di Aguinaldo kan Disyembre 15, sagud po ini sa Disyembre 23 sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Siring man, ang Misa di Gallio nagpuon po kan Disyembre 16, sagud po ini sa Disyembre 24 sa oras na alas 4:30 sa pagkaaga. Ngunya na Domingo, Disyembre 22, iyo ang pagdistribuer sa mga aki na beneficiaryo kan Angel Tree Program. Sa oras na alas 10:30 ning pagkaaga, pagkatapos mismo kan misa na alas 9:30 ning pagkaaga. Para po sa mga donors na maawot mag-atinder kam distribusyon, magpasiring na lang po digdi sa satuyang parokya. Available man po ang 2025 St. Jude Calendar sa Paris Office. Asin maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging semana. Mga anonymous, 50,000 pesos, 10,000 pesos, 5,000 pesos, 1,000 pesos. Duwang anonymous na tig 700 pesos. Asin duwaman na anonymous na tig 500 pesos. Asin hali man po kay Joaima Zanz, 1,000 pesos. Diyos mabalus po. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. inukuan payo sa pagbendisyon. Minatubod kamo na naaki ni Diyos nakisumaro sa tuya kay itong panahon. Lilalawom ninduan sa iyang pagbalik kiraray. Ang sa iyang pagdatong magdara sa Indo kan ilaw nin sa iyang kabanalan, as iniligtas kamuhulikan sa iyang bendisyon. Amen. Parigunon kamo nin Diyos sa pagtubod, pagmahon sa paglaom, as hindi pagpauntukon sa pagkamot sa kabos daldaw kan sa inong buhay. Amen. Mogmakamo nan sa tuyang paratubos na paligdi sa tuya siring sarong tawo. Sa sayang pagbalik sa kamurawayan balsan niya kamo nin buhay na daing kasagkoran. Amen. Asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan. Anama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.
morning po.